Isa. Isa, vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara kai na sema mai. Isa. Vinaka, vinaka. Isa. O, sa ra vakarorogo tu mai qori na veiwekani. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka. Isa. Vinaka vakalevu na rogoca tiko mai na Kaci Malumalumu e gole tiko yani na noda veitalanoa nikua kei na wekada, turaga ni Rewa, Eremasi Nawaqaliva, ena qai soli tiko vua na gauna me na qai vakabula yani vei kemuni. Vinaka, vinaka na sema mai. Isa. Isa, bula, bula vinaka Mere Naico. Bula vinaka. Litiana Tana, bula vinaka. Tomasi Baselawa. Isa. Pulotu Savu, bula vinaka. Esi Cavu, malo bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Vakaraubuka tiko qo mai Viti. Siga Lotulevu tiko yani qo i Hawaii. 5 na kaloko mai Viti, 7 na kaloko ena bogi ni siga Lotulevu eke. Vakavinavinaka sara tiko yani ena nomuni sema tiko mai, vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, ni bula, ni mata vinaka mai. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei kemuni mai Viti, au kila ni donumaka tiko na draki ca, ena kena gole tale tiko mai qo e dua tale na cagi tataba. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani, ni oni na rokova na kaci ni matanitu ena nomuni qarauna na nomuni bula, na nomuni vale, me kakua na veilakoyaki. Da tiko mada ga vakamalua, vakauasivi na cere ni wai, na nodra maroroi na manumanu, kei na veika kece vaqo, nuitaki ni oni na rogoca na veivakasala eso e gole tiko yani vei kemuni. Bula vinaka Eremasi, vinaka vakalevu sara kai na nomuni solia na nomuni gauna, meda mai veitalanoa nikua, e. Bula vinaka Lavo. Bula vinaka Doctor T, bula vinaka mataqali. Ia. Vinaka vakalevu. Bula, bula mataqali. Ia, nomuni rogoca na kerekere malumalumu, vinaka Doctor T. Na ulutaga qo baleta na vale. Ni da raica tiko na veicagilaba sa yaco tiko mai qo, ko na 2015 ya na cagilaba Winston. Na vata kei koya sa qai lako qo na yabaki sa oti oya sa. Dua na ka na noda lomani ira na wekada. So na noda ka sa rui kaukauwa ga na cagi. But na ulutaga qo, na ulutaga e rawa ni da veitalanoataka me da veisoli vakasama. Na cava eda rawa ni cakava, baleta e tiko eso na ka e sega ni rawa ni da lewa rawa, vaka na cagi. Ia na ka e rawa ni vakayacora, o koya e inaki ni nomu sureti mai mata. Sa qai tekivu tiko nomu bisinisi. Keirau marau vakalevu. Ni o mai veivuke na veitalanoa. Ko se vakacava, Doctor T? Io, vinaka vakalevu Lavo. Vakavinavinaka tale ga vei kai Eremasi, vakauasivi tale ga na vatavata ni bisinisi ni kawa iTaukei. Na cava na vatavata? Veivoli vakawa. Veivoli vakawa iTaukei, e? Io, vakavinavinaka tiko kina vei cei na turaga mai Igiladi? Io, Kuila Toro. Io, Lord Toro, e? Lord Toro. Io, vakavinavinaka sara tiko vei iratou na tekivuna na ivatavata qo ni veivoli vakawa iTaukei, ko ra gole kina kai meda mai sota kina, e? Dina sara. Meda mai, Bera mada ni toso na veitalanoa me da lai sema yani ki na ivatavata yani veivoli vakau iTaukei. Taumada, rawa beka ni o ni vakamacalataki kemuni. Na vanua o ni cavutu mai kina, na nomuni koro, na nomuni tubutubu, kei iratou na nomu lewe ni matavuvale, kei na nomu vuli, me yacova mai na tiki ni gauna oqo, ena nomu sa mai tekivutaka e dua na nomuni bisinisi, ena vuku sara ga ni droinitaki ni peleni se na ituvatuva ni vale. Kai. Sa vinaka. Taumada au sa vakabula saka tiko yani vei keda na wekada ni vakarorogo saka tiko mai ena yakavi nikua. Qo mada ga Kai, gauna sara tu mada ga qo, e maca sara tu ga na wai i Viti. Ena neitou yasayasa mada ga qo se maca tu mai na bogi. Ia, au vakavinavinaka ni sega ni tarova na noda tou mai veitalanoa na siga nikua. Taumada au via tukuna saka tiko ga na, au na gone saka ni Rewa. Au noqu koro vakaturaga i Vunisinu. Ena tikina o Dreketi. Au vasu sara i Kadavu, i Nacomoto, Naceva. Kena ibalebale sa burebasaga sara ga ya, sa piua sara ga, e. Burebasaga lewena sara ga, Kai. Lewena sara ga ya. Kau vakavinavinaka tiko kina na vuku ni veisureti ni drau cakava saka tiko mai na marama vuniwai na vatavata ni veitalanoa oqo. Au kata vakalevu meu kalougata ni rawa ni bau soli mai dua na gauna meu mai wasea ga vakalekaleka na veika au sa lako curuma saka tiko na gauna dredre qo. Vakalekaleka ga, au a vuli ga mai Holy Trinity Anglican School, au kalasi dua ki na kalasi walu. Au dewa sara i Vulintu mai na fomu tolu me yacova sara na fomu lima. Mani sa raica ga na tamaqu sa sivia noqu vaqaseqasea, sa mani vakauti au tale mai Suva meu sa mai vakaotia noqu vuli Ratu Sukuna ena fomu ono kei na fomu vitu. Oti sa ga ya au sa mani dewa sara yani FIT. Ena noqu tatadra kei na ka au vakila tiko na taledi ka solia vei au na Kalou sa i koya ga na droini. Ni keitou dau tu mada ga mai na fomu ono, sa au dau vakila tiko na gauna keimami dau caka TD kina. Ke sa rairai beka eso era vakarorogo tiko keimami kalasi vata na gauna ya. Na TD era sega ni tarai au rawa na kena maka. Ni au sa, e dua na ka au dau taleitaka vakalevu. Ko ga ya au a sa vakamuria tiko ga mai. Mo sa lai yaco sara mai FIT, sa mai lai, au mai cakava sara noqu diploma ni architectural technology, ko se vakayacani na gauna ya. Ia, se lako tiko ga na vuli, sa curu tiko mai baleta ni dodonu me keimami practical. Au vakavinavinaka niu donuya eso na qase na gauna ya. O ira era sa ra matua vakalevu sara na kena droinitaki na vale. E au se donuya tiko ya na gauna keitou se tiko kina i koronivuli, ya keitou se manual, se bera sara ga na droini va na AutoCAD. Keitou se vulica mai na manual, sa qai curu mai vakamalua na AutoCAD. Na AutoCAD na software ko keimami dau vakayagataka na droini me keimami dau droinitaka kina na vale, ko sa e levu tale na veimataqali software sa vakayagataki tu nikua. Au sa qai laki tobotobo ga ena vanua ni cakacaka. Sa qai lai vuli kina. Au na kere veivosoti saka tiko baleta eso sa nanuma beka tiko ni sa va na promotion beka ni sa volai tiko na yacaqu ni sa architect. Au via vakadodonutaka saka ga marama vuniwai, au sega ni mai architect. Au dua ga vei ira na gone, keimami draftsman. Sa tiko ga ira na architect, sa qai tiko ira na draftsman. Ira na draftsman ko ira era liga saka tu ni veiqaravi ena loma saka ni dua na firm ni architect. Ni na vuku ni cakacaka ya keimami kila sara ga mai na itekitekivu ni na kena tauyavutaki se veivosakitaki na kena tara dua na vale me lai yaco sara na kena sa laki vakacavari. Keimami vulica sara ga mai na kena droinitaki, Na architect ga koya sa qai dau vakasalataki keimami, sa qai dau tukuna vei keimami, vaqo na kena irairai se vaqo. Ia keimami na draftsman, keimami sara ga, keimami tara sara tu ga na kena droinitaki. Ko gone ya, keimami sa kila vinaka sara ga na cava na procedure me keimami vakamuria. Ni laki kau mada ga na council, keimami kauta, keimami lai vakamuria me lai approve taki mai na vei authorities. Ia, au vakavinavinaka kina ni vica na kabani au a lako curuma mai. E vica sara na qase au a, ratou a engineer tiko ya, era so era architect. Era sa ra bau susugi au vakavinaka sara ga na noqu kila mai na veika lalai kece ya. Ia, mani lako tu ga na vuli ya, ni da se bula tu ga vakacauravou marama vuniwai, sa mani kila ga sa mani lai wele, sa lai lako na veimurimuri, lai cegu koso tu mada na cakacaka. Sa lako tu na veimurimuri, sa lai tini sara. Au sa raica ni sa sega niu vakila e dua na bula, au sa vakila tiko ga ni sa vaka sa cava koso ga mai noqu, sa sega ni dua na ka vinaka mo vakila, baleta niu sa biuta mai na ka au dau taleitaka. Sa lai kitini sara tu, au sa lai curu sara, au sa lai nanuma mo sa lai kaulotu. E via tini vakacaca na yabaki au biuta tu mada ya, au sa mani muri lotu tu, ena veivakalotutaki au muri tu. Ena 2015, sa qai nanumi tale mo lai vuli. Qo e vuniwai e ka e dua na talanoa lasa baleta e vaka e veicalati tu na noqu, na vanua au lako mai kina. Noqu sa lai tu ina lai vuli tale, au qai lai vuli qo, au sa sega ni lai vulica ko na background kina ka au a cakava tiko mai. Qo au sa lai caka IT tu. Caka Cisco networking. Au lai cakava sara, me lai vautia sara, au sa lai instructor sara. Na instructor qo, au kalougata vakalevu ni ratou qai vakacakacakataki au ratou mai FNU, au yabaki va mai FNU. Au instructor tu ni Cisco Networking Academy. Qo ena online program koya e lako tiko mai Amerika. Yaco sara ga i Ba, au lesi sara i Ba. Ni oti sara ga ya, sa tukuni ni sa cava koso na noqu contract. Qai donuya tiko na gauna ya, sa keirau sa veiraici tiko dua na marama Tailevu mai Waikete. Vaka sa dredre tiko mai vakalevu vei au, sa mani vakaio vua. Isa, vakamatagana ni toka mai na marama naita, e? Ia. Sa dredre tiko mai na marama naita, au sa sega ni tarova rawa. Rau sa mani, au sa kaya, au sa donu naita. Ia, sa vakarau oti tale ga qo na cakacaka, sa na sega ni macala cava daru na qai kania. Daru sa na lesu tale mada ni Suva. Keirau sa mai tiko i Suva via dua na yabaki. Sa yaco mai na COVID qo. Kena yaco mai na COVID qo, sa, ena au vakavinavinaka ni yaco mai na COVID qo, e dua na ka e tarai keda, e sa qai vakayadrati keda. Dina. E dua na ka talei ni da qai rai yani na veivalevale, ko na veiqele lalai ko dou tu yasa ni vale, ko dou lala tu, sa tei. Sa tei. Au na gauna mada ga sa sega ni cakacaka tu ya, sa lako sara ga mai lomaqu mo sa teitei. E sega tale ni vo e dua na yasa ni vale vei keitou i vale qo, na noqu sa vakatea. Qo na noqu sa nanuma saka tiko ga na marama naita ni sa mai tiko, a sa sucu tale ga na matai ni luvei keirau. Sa qai veiciciyaki tiko noqu vakasama, isa turaga, na cava meu na qaravi rau kina qo? Sega ni rawa niu ni solia tu ga mai qo mo qai sega ni rawa ni qaravi rau rawa. Sa mani yaco sara mai na veivosaki qo me a tukuna mai na wati qo, vakacava mo lesuva tale mada na ka ga iko a cakava tiko mai na droini? Keirau mani veivosakitaka tiko, au kidacala ni dua na yakavi ya sa wele tiko, sa postaka o koya vaka na ka ni veivoli kawa iTaukei. Sa dina. Sa postaka. O yau kena wele tiko, qai kidacala ga sa cacalidilidi tiko mai noqu talevoni ni sa lako tiko mai na Messenger, Messenger. Ni levu era sa ra vinakata tiko mai, era sa ra vatataro tiko mai. A mani tekivu sara ga i kea meu sa lesuva tale mai na cakacaka qo. Ia au vakavinavinaka ni na Kalou e dolava tale e dua na sala. Keirau sa qai veitalanoataka ga me daru sa na yavutaka sara ga na bisinisi qo ena loloma. Ka au vakabauta ni sa da donuya tu na gauna dredre qo. Tou dua mada na ka e rawa ni daru cakava me nodaru cau vei ira na wekada i Viti, o era sotava tale tu ga na dredre era gadreva tu na veivuke. Au vakabauta qo dua na sala. E a beka vakacaca, marama vuniwai, mataqali, e vakacaca sara ga na kequ itukutuku. Ena yakavi nikua, vinaka. Vinaka. E vica na ulutaga vinaka sara ga e gole mai na nomu vakamacala, e? Dua ya na nomu vakamuria ni ko se vuli tiko Ratu Sukuna, se nomu vuli mai Lodoni, e, nomu vuli mai kina. Vuli tu. Vuli tu. QVS, e? Na nomu sa kila tiko mai ni tiko na nomu taledi, e? Au kila ni vuqa vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai qo, ni se qai tekivu ga qo na imatai ni macawa ni vuli. Dina ni sa gole mai qo na cagilaba mai sogo tu. Qo beka rawa ni sogo tu na veikoronivuli, rawa ni dua sara ga na gaunisala me ra veitalanoa kina na itubutubu. Vata kei ira na luvena qo, vakauasivi na fomu 7 beka, sa na lako beka mai qo na nodratou macala ni veitarogi, e? Na ka au taleitaka nomu vakamacala e liu ya, na nomu sa raica tiko mai iko na nomu taleitaka na droini. Vakauasivi na tech drawing, e? O sa qai vakamuria tiko mai ya na ka o taleitaka. Au dua na ka au dau cibitaka vakalevu ena ivatavata qo kei na noda veitalanoa vata kei ira na itubutubu, me da cakacaka vata sara ga me da raica na cava era taleitaka na luveda. Ni da raica na ka era taleitaka, da raica na vanua ya ena sega vakadua ni lai tao. E dua na vanua baleta na ka era taleitaka, e, au marautaka sara vakalevu kai na ka o vakamacalataka mai ya, ia qo na nomu taleitaka mai ya, na nomu lai kaulotu, nomu lesu tale mai, o lesu tale mai vei na ka ga o a taleitaka tu mai na imatai ni gauna. Totoka dina. Totoka. Totoka. Io. Sa dina sara. Au marautaka tale ga na nona mai vakamacalataka o Lavo na nomudrau mai veikilai ena ivatavata ni veivoli vakau iTaukei. Rawa ni dua na nomu vakamacala Lavo na nomudrau sota vakaveiwekani ena ivolamata. Io, vinaka vakalevu vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, vinaka vakalevu mataqali, vinaka, Doctor T. Io, au via, ni se bera ni lade na yasana ya, au via tokona ga na ka tukuna o Doctor T ni sa tiko ga mai vei kemuni mata na taledi ni droini. So na gauna au dau raica tiko ni keirau sa mai itubutubu tale ga sa rua na luvei keirau, neirau gone yalewa vata kei neirau cauravou. So na gauna dau duidui na noda rai na itubutubu kei na ka era vinakata na luveda. Io. So na gauna na noda itubutubu sa da rai tiko ga mai me ra lai loya, me ra lai engineer, me ra lai qasenivuli. Ia so na gauna dau veitalati kei na ka era taleitaka na gone. Io. Ni rogoca tiko na nomu italanoa ni gone mai yaco kina vei iko na gauna dredre. O iko lesu tale vua na ka ga iko taleitaka. Io. Io. Au takosova ga vakalailai. Au a raici kemuni na veivoli vakau iTaukei. Ko ka beka tiko ya. Io. Na nona biuta cake mai o nomuni lewe ni vale na post ya. Vata kei na vica na droini o sa cakava toka mai, e? Vinaka, vinaka, Waikete. Io, koya qo mani. Me kua ni beitaki vei au, me beitaki vua, e? Totoka, totoka. Io, na noqu raica na noqu droini, dua na ka noqu marautaka, baleta ni gauna tiko ni COVID, Io. Levu era sotava na dredre ena bula vakailavo. O qai raica na nomuni droini, e dina ni sau rawarawa. Ia e sega ni vakalailaitaka na ivakatagedegede ni ka e gadrevi ena vuku ni tuvanaki vou e vinakati me vakaukauwataki na vale. Ia koya ko mani, o marautaka kina ni ciqoma na noqu kerekere. O sa mai marautaka na droini, o ni droinitaka me lai toso kina na neitou vale i Nabukebuke, i Namosi, na vale sa tu rawa. Me qai caka na decking, me qai caka na livaliva, me qai caka na finishing job ni qo lako yani qo, e? Ia, vinaka vakalevu Mata, se vakacava Doctor T? Ia, vinaka, vinaka Mata. Ia, totoka sara ga. E sega na veisemati ya Mata, e sega ni tou mai veitalanoa tiko qo. Dina sara. Dina sara ga. Vakavinavinaka sara ga vei Kuila Lord Koro, ke vakarogo tiko mai mai Igiladi ena gauna oqo. Vakavinavinaka vei koya kei ratou na nona lewe ni timi, eratou mai veivuketaka vata na ivatavata, e? Vei keda sara ga na kawa iTaukei, meda veivukevukei. Io, sa dina. Io, totoka sara ga na cakacaka o ni cakava. Vakauasivi qo ena nomuni sa mai tekivuna qo na nomu bisinisi, e lako mai vakacava vei kemuni kai na kena, na nomudrau cakacaka vata vakaveiwatini, me sa mai tekivu na navunavu, me sa mai tauyavutaki na nomuni droinitaki pileni ena nomuni tikotiko. Qo ni cakacaka sara tu ga mai vale? Au na gauna qo au cakacaka sara ga mai vale. Sa dina. E dua na ka au vakavinavinaka kina ni baleta na dua levu na gauna na noda cakacaka sa kauti keda tani i tuba, e. Sa lailai na noda tiko vaka na family time mada ga i vale. Au sa qai vakavinavinakataka ni na Kalou qai dolava e dua na katuba oqo me rawa ni levu na gauna au tiko ga vata kei rau na veitinani. E qai lako vata tale ga ni au, keirau kidacala sara ga ni na levu ni response qai lako mai ena imatai ni post ya. Totoka. Sa tekivu sara ga mai ya, au sa kaya au mo sa na lai cakava tale noqu registration, au lai register taka vavinaka na noqu business, ko na online, ko na ka vou ko sa caka tiko, e. Sa tekivu sara ga mai kea na neirau sa dua na ka na levu ni ira na wekada. Sa keimami qai veitalanoa tiko ni e levu sa ra vinakata sara tiko ga me tara na nodra vale. Ia, e dua na ka era sega ni kila tiko na isau ni droini. Qo na vuna e levu era lai tao kina. Baleta wale sara tiko ga na sau ni droini. Au raica ni baleta ni sa tarai keda na leqa, e sa na yaga tale ga o keda eda caka bisinisi, e sa na yaga tale ga meda biuta sobu mai e so na isau me rawa ni ra ceguva tale ga ira na lewe ni vanua. E dina, eda raica mada marama vuniwai, na isau au biuta tu ya, vakacakacaka mada ya sa veicalati dina. Tamani veicalati, e. Ia, kau a kaya tiko ga ya, keirau a sega ni cakava me cakava na bisinisi qo me keirau vaqara ilavo. Ena neirau inaki dina sara ga me keirau veivuke, me keirau saga me keirau vukea e dua. Ke dua mada ga keirau vukea rawa, ia sa dua na bula levu vei keirau. Ko sara ga ya, ko sa na neirau cakava tiko mai ya, sa qai tadola ga mai. E so na gauna da kila e so era sa ra vinakata mai, au sa cakava kece yani vei ira na droini. Ia ni qai lai tarogi na kena isau me ra bau solia mada ga mai dua na ka lailai, sa ra qai, era sega ni solia mai. So na gauna sa vaka me vakayalolailaitaki keirau, au sa qai, au dau qai veiwalitaka toka ga vei naita. Raica kedaru daru sa sega, daru a bula mai na sega. Kedaru sega tale ga ni daru vakalou kei na ilavo, nodaru Kalou ga, na Kalou ga ko Jiova. Ke ra sega ni sauma mai, e sega ni dua na leqa. E sa nodaru cau tiko vei ira. Ko gona ya ko e, kau marautaka tiko kina. Ni rawa saka ni da veivuke saka tiko na gauna dredre qo. Sa beka ga ya marama vuniwai. Sa vinaka, vinaka. Au marautaka sara ga, au kila au gusui keimami tiko na sa veitaratara yani vei kemuni mo ni cakava vei keimami na neimami droini ni vale. Dua na ka na kena rairai maqosa, rairai vinaka. Au kila au gusui keimami tiko ni mai vakavinavinaka. Dua na marama oqo, Mere Naico. E dua tale ga vei ira na a raica na nona vakamacala o Lavo ena ivatavata ni veivoli vakawa iTaukei. Ena nona sarava na itaba e biuta cake o Lavo, veitaratara mai o koya vua, sa qai tukuna yani o koya, veitaratara sara vei na turaga ni Rewa oqo, rairai vinaka na nona droini, qai sau vinaka. Koya au via gusui keimami tiko yani na lewe ni vanua ena tuvaki ni rai e gole mai vei kemudrau vakaveiwatini. Mo drau vakalutuma sobu ena isau ni nomudrau cakacaka, baleta na cakacaka qo sega ni cakacaka rawarawa. E cakacaka oca, e wale na liga, e vakayagataki na nomudrau gauna. Ia, na Kalou ena sega ni guilecava rawa na nomudrau yalovinaka, na veivakalougatataki ena qai tasova ga yani vei kemudrau. E? Ko sara ga na ka marama vuniwai. Io. Sa qai via oti tiko qo na wawale ni tabaqu, via rua na siga qo. Au qai yadra mai na mataka, au sa sega ni laveta rawa na ligaqu. Ni na noqu saga tiko ga meu vakaceguya rawa, e. E dina beka e levu na gauna, balavu ni gauna meu cakacaka kina, e. Ia na noqu vinakata sara ga meu vukei ira, au sa rawa ni vosota tu me rawa niu cakacaka tu lai 12, lai 1. E so na gauna lai 2 sara na kaloko. De rairai beka na noqu a kaulotu tu ya, sa vakavulici au na Kalou mo dau veiqaravi, e. Ko beka so na ivakarau ni bula ya. Koya sa matau saka tiko ga vei au. Kau sa kaya vei Talia ke lutu tani na tabaqu qo, me dredre ga me vakacegu rawa mada ga e dua na wekaqu, ya sa koya. O, kua ni lutu, Mata. Sa vinaka, vinaka. Totoka. Ke lutu tamamu qo ena so tale me dua. Baleta me liga ni veiqaravi. Io. Liga maqosa, io, io, vinaka. Io, totoka sara ga. Io. Da raica ni sega ni dau laurai vakawasoma, e? Na mataqali yalo vaqo vakataka qo era tiko qo vei kemuni. Au kila ni so qo era veitaratara tiko mai, era vinakata mera na qai veitaratara yani vei kemuni, ia me oti na veitalanoa, i muri sara sa na qai rawa ni qai soli mai nomuni naba ni talevoni, na nomuni email, e, kevaka e so era vinakata mera na qai veitaratara yani vei kemuni, e. Ia, au kila o Lavo e tiko beka na nona taro me baleta na building codes. Rawa ni dua mada na nomuni taro vei Lavo se vei Kai? Io, au vakabauta na taro ga, mo raica mada na taro qori, Doctor Tim, mo rawa niu, io, me rawa niu, me vola toka me wili yani, me rawa ni rau vakarorogo tale tiko ga mai na, io, na wekada. E levu dra ka na nodra marautaka tiko na veitalanoa qo. Io, ni bula, ni bula vinaka, io, vinaka vakalevu na sema tiko mai, dou bula, io, mai Lautoka, io, ni bula vinaka mai Suva. Io. Na taro ga qo, mataqali, na National, io, io, Building Standards vata kei na Building Code, e tukuni tiko ni ra veidretaka vakalevu, e veidretaki vakalevu na tabana ni matanitu. Sa oti beka ra da kaya, e? Ni se bera ni rau yaco mai na cagilaba kaukauwa rau oqo, o Winston vata kei Asa. Ena veiyabaki sa oti, me veisau, me veisotari kei na veisau ni gauna kei na draki veilecayaki sa sotava tiko qo na noda vanua. Rawa ni o vakamacalataka mada na veika e sa yaco tiko ena vuku ni veisau ya? Io, au vakabauta ni, io, ko kila na building code keitou se dau vakayagataka tiko ya se caka sara ko na 1990. Ya na building code ko ya se vakayagataki tiko mai ya. Ia, e dodonu me, ko kena inaki, dodonu me review taki tiko vei oti na lima na yabaki me dau review taki, e. Ia, a vaka me mai vakawelei tu, sa mani tu ga. Na gauna sara ga qai yaco mai kina na cagilaba levu qo Winston, sa qai yadra na matanitu me sa na veisautaka na building code. Au vakabauta, ira tale ga era bulia mai na building code na gauna ya, sega ni nodra inaki me na lai, era sega ni beka ni tadra ni na laki yaco sara na kaukauwa ni cagi keda eda sa sotava tiko qo, e. Au vakabauta ke sa na yaga me na cakacaka vata kece, o ira na dau droini, o ira na engineer, o ira na matai. Vakabibi sara mada ga ira na taukei ni vale me ra dau muria na ivakasala ni building code. Me ra ni vakamuri. Baleta me ra ni suit-taka tiko na kaukauwa ni cagi sa tiko qo. Da qai raica tiko qo, au sa vakadikeva tiko, e so na gauna e sa dau caka yani vakadroini, e sa stamp-taka yani vakainjinia. Na vanua beka ga au vakasamataka e tiko i kea na veilecalecavi, na vanua sa dau, na gauna ga ni sa dau lai tara kina na vale. Vakabibi vei ira na mai veikorokoro, e, i na taudaku ni koro turaga. Baleta beka o taukei ni vale sa sega ni ceguva rawa na material ko e vinakati, ko e tiko vakadroini. Sa qai cakava tale o matai dua na option me veisau. Ko e ni yaco ya, ko e beka ya, ko na ka ko sa, ko e sega ni meet-taki rawa tiko ko na building code, ko e vinakati tiko me vakayacori ki na dua na kena tara e dua na vale. Ko beka ga ya, mataqali. Sa dina. Rawa ni solia ga ko dua na kena ivakaraitaki ni vaka na building code, e, vei so beka vei keimami na vakarorogo tiko mai, sega ni neimami vanua ni, sega beka ni neimami veitavioka, e, au rawa ni kaya beka. Io, io. Na tabana ni droini se na tabana ni kena kata ki na vale. Kevaka na kena vakamacalataki tiko na building code. Rawa beka ni o solia ga dua ga na kena ivakaraitaki ena vuku ni ka e tiko ena tabana ni lawa tu ya, kei na kena vakamuri, na kena tara na vale. Io, e sa davo oti tu ga na sala me vakamuri, e. Vakabibi, ko e vakabibitaki tiko na ratou na tabana ni engineer, baleta, vakabibi, dua na example mada, na kena tara dua na vale kau. Na veimataqali bolts e vagataki. E tiko na diameter 10 bolt, tiko na diameter 12 bolt. Sa tiko ga na standard koya meda vakamuria, koya eratou recommend taka ena building code. Ia baleta wale sara ga ni na leqa vakailavo, e dau tara beka koya nona na vale. Sa mani option beka ga me vagataki koya e 10. Ia sa vagataki mada ga, ia kedatou na tu mai na koro, e. Ia sa vagataki mada ga na 10 qori, baleta sa sega ni volia rawa na 12. 12. Koya, koya so na gauna, e sa sega ni sotava rawa kina na, ko na gagadre koya tiko vua na building code. Ia, vakadroini, na ka kece e droinitaki, keitou sega ni droini wale ga vaqo, sa lai tara. Ena vuna ko ratou tiko kina na engineer, me ra dau yadrava na kena kaukauwa ni vale. Na droini e dau droinitaki oti, e dau kau vei ira na engineer me ra dau inspectaka. Kevaka era nanuma me veisau na kau qo me vakalevutaki, se me veisau na size ni bolt qo me vakalevutaki. Ia, koya nodra itavi tiko na engineer, me ra dau vakasalataka ko ira na droini, me veisau, amendtaki. Oti ya sa qai lako vua na authorities me lai pasitaki. Au tou lai raica tiko ga na vanua ga dau lai leqa kina, ni dau lai yaco yani me sa dau laki tara na vale. Koya sara ga ya na vanua ko e levu gona sa ra sega ni meet-taka rawa tiko na ka e tiko vua na building code. Sa dina mataqali, nomuni cavuta tiko ga na engineer, ya o ira na structural engineer, e? Structural engineer, io. Qo e dua na, au, qo e dua na leqa levu tiko vei keda, baleta e levu sara ga na vei engineer, e levu sara lako tiko vavalagi, e. E lailai tiko na engineer i Viti. Au raica tiko vica na news na macawa, na vula sa oti, au raica tiko ni lako tiko mai na news ni dua na ka na shortage of structural engineers i Viti. Koya ni na raica tale ga ni au noqu tu mai FNU, au raica ni levu sara ga na scholarship e soli tiko vei ira era caka engineer. Me rawa ni vakalevutaki na engineer i i Viti. Io, koya na vanua sara ga ya, koya e tara tiko na leqa vei keda i Viti. Tou vakasamataka mada noqu a cakacaka tu i Home Finance, HFC, Macau, Reserve Bank, e? Dau tiko dua na neitou building inspector, a tiko tale ga dua na draftsman, ni keitou na gauna ya sa focus ga ena soli mortgage me tara na vale. Io. Qai itavi bibi na building inspector me rau cakacaka vata kei structural engineer. Vakabibi o ira na tara ga vakai ira nodra vale, se kevaka e tiko dua na kabani me mai tara na vale, me laurai na plan sa tiko kina na nona sitaba. E sa da kila ni, ia na gauna ya e cakacaka tu kina na Ports Authority of Fiji, dua na turaga ni Kadavu, structural engineer kilai levu. Au vakabauta ko na kila. Ia, na turaga ya. Qai dau nona cakacaka o koya. Vata kei tale ga na nomu tu vakamacalataka tiko mai na kena lai tara na vale. O engineer tale ga e lai inspect-taka o koya me vakamuri na ka e tiko vua na ka e droinitaki se vakacava. Io. Ena kena ivakarau sara ga ya, na ni sa laki tara na vale. O engineer o koya me na inspect-taka. Baleta o koya ena qai laki solia na completion certificate. Na completion engineer certificate. Right. Ia, ena loma ni tara vale ya, era ni tolu na nona inspection. Na kena sa qai biu na yavu ni vale. Ni se bera ni sova na simede, ena raica rawa o koya se bera ni sova na simede. Ni sa lako me lai na lalaga ni vale, na dua tale na nona inspection. Ni sa lai na doka ni vale, sa qai dua tale na nona inspection. Ia na kena ivakarau dina baleta me rawa ni yadravi tiko na building code, e? Sa dina. O raica na leqa e dau tara sara ga vakalevu na gauna ni sa laki tara kina na vale. Vakabibi, au kere vosoti tiko kei ira ni ira na matai, ira na vinakata tale ga me vakalevutaki tale ga na nodra taga. So na gauna era sa rawa ni ra veisautaka e so na ka, e na material ko e vinakati e veisautaki, se sa vakayagataki ga so na ka makawa ga e a kau mai. Koya, koya lai contribute tiko kina na kena sega ni kaukauwa, me kaukauwa vakavinaka na vale. Io. Qai lai tiko tale ga na nona budget ga o taukei ni vale. Ko sara ga ya sa qai determining factor tiko ni sa na sega ni rawa ni baleta ni sa sega sara ga ni sauma rawa o taukei ni vale. Io, ko beka mataqali. Sa dina mataqali, baleta ni so na gauna ni na ka o ni vakamacalataka e lako vakavinaka sara ga. E me lai cici na engineer vakatolu. Qo mada ga, qo mada ga na vale ena koro vakavavalagi. O koya e tiko na perimeter ni taoni se na veikoro lelevu na city. Io, ni so na gauna e soli na ilavo in stages, vakaiti vakatagedegede. Me cava ni sa lai oti na vale. Ni gauna lai oti na vale, e dua tale na ilavo e sa wawa tu me soli vei koya e tara na vale, me cava ni sa solia mai o structural engineer na certificate me tukuna. Sa certify-taka na vale qo ni sa pasitaka. Na ivakatagedegede ni engineer. Sa qai soli na iotioti ni okaoka ni vale, ni ilavo. Vei koya e tara na vale. Se vakacava, cava na nomuni vakamacala kina? Io, e dina kece qori, ena koro vakaturaga lelevu qo i Suva. E ka kina baleta ni tiko ratou na councils, e. Era na yadrava tiko. E dodonu mera tiko era na engineer, mera na inspector-taka tiko na kena tara tiko na vale. E, o koya na leqa au dau vakadikeva vei keda na tiko ni veikorokoro, e. Qori sara ga, qori sara ga na taro e lako tiko mai qo. Io, io. Qori sara tiko ga na ka vakamacalataka kaya, au vakavinavinaka vei Luisa. Luisa Tabuya. Tabuya, e taroga tiko mai qo o koya. Ia vakacava na plan ni vale e soli mai na rural housing for rural dwelling? E dodonu me lako ena engineer, me laki raica na vale kevaka e tiko ena taudaku ni koro vavalagi. Ia, tomana nomuni vakamacala kaya. Ko gona ya, baleta ni ra na lako yani o ira na turaga lelevu qo, o na saumi ira me ra lako yani, me na lai inspect-taki na nomu vale. Koya na cost i kea, sa levu gona vei keda na tu na veikorokoro, na taudaku ni koro levu, sa ra sega ni ceguva rawa na isau ya, e. Vakavo ke me tiko dua na veiqaravi na loma ni matanitu, me sa lako sara ga mai dua na engineer, me sa mai check-taka kece na valevale kece e veikorokoro. Au vakabauta ena via rawarawa ya. Dua na rai vinaka sara ga. Io, kevaka me lai kau mai o ira me ra mai inspect-taka nomu vale, ya sa na lako vata na kena cost ni o na sauma nodra lako mai, e. Ena gauna mada ga qo, au dau kila ni ra dau inspect mada ga vakadua. E dua na turaga keirau cakacaka vata tiko qo, koya e dua mada ga nona inspection ga e 300. E dua ga. Qai vakasamataka me qai tolu na nona inspection ya, sa 900 kece. Sa dina. Ia, ko e so na factors vaya, ko e sa da sega ni ceguva rawa keda na tiko mai na veikorokoro. Dina sara. Ia na droi ni ka kece ko sa solia na rural housing ya sa standard sara tu ga, sa ko na part wale ga ni na yaco wale ga ena koro. Keda li na koro, e. Sa kilai tu ga ira na matai ga na koro, a soli ga ni vua. Me rawa ga ni tara ga kina na vale. Ia ko me sotava tiko na building code kei na kena standard sa sega. Ko beka ya. Dua na rai vinaka sara ga. O vakasamataka tale tiko ga kai na dau ni tiko na gone cagilaba, e? Io. Ni keirau tale ga qo, keirau susu ga mai Viti, keirau donuya tale ga na vica na cagilaba na gauna, se da qai tubu cake tiko mai kina. So na cagilaba kaukaua sara ga. Ia au, qo niu sa mai tiko qo i valagi au qai rai lesu tiko yani. Au raica tiko na levu na idrodro, e? Na idrodro mera lako kina o ira na lewe ni vanua. Era lako tiko na vaka na koronivuli. Kena ibalebale, na koronivuli era tiko na veivanua ena veiyasai Viti, ko ra idrodro. Era sotava tiko beka na building code ko e gadrevi. Yes. Io. E? Baleta ni qori era public building, e? Era public building, e dodonu me tiko kina na engineer me certify-taka na kena tara, e? Ya na vuna ko era dau vakayagataki tiko me idrodro. Ia ko na noda veivalevale yadudua. Koya ko e tiko kina dua na leqa, e? Io. Koya sara ga na ka au vakasamataka tiko. O vakasamataka tiko kai kila ni so ra veitaratara tiko mai qo era na vinakata me ra raica na veitalanoa qo se cava mada, e na nomuni vatutu, na cava e so na ka me veisau. Vei keda mada ga ni iTaukei, ni da veivosaki tiko ga qo na noda vosa vakaitaukei. Au marautaka sara ga kai na nomu sa tekivu vakamacalataka mai ya me gadrevi me ke dua mada ga se rua na engineer e vakayagataka sara ga na matanitu me nodrau itavi sara ga me rau na siko wavoki na veikorokoro, e? Totoka sara ga na ia. Io. Io, baleta me rawa ni ra raica sara ga me standard kece na vale. Dina. Ke ra sa sega beka ni ra raica na kena tara, at least me ra lako mada ga yani, me ra lai raica mada ga, e? Ke ra qai tukuna na vale qo me vakacokotaki vinaka tale. Me vaya, au vakabauta eda na qai rawa ni meet-taka yani na ka e tiko vua na building code, e? Donu. Dina sara. Io. Donu sara. Io. Vinaka, Doctor T, vinaka mataqali. Vakavinavinaka vei ira na wekada, dou ra kana nodra taleitaka tiko mata na veitalanoa qo. Au vakasamataka tiko na bibi ni engineer certificate, e? Ena vanua era vaka va na baqe, vaka HFC na vanua au a cakacaka kina, sa baqe tale qo na veibaqe kece. Era lai kerea kina na ilavo me veivuke me tara nodra vale, kerei vei FNPF me solia mai na deposit ni nodra vale. Ena vale ya, baleta ni caka tiko na sausaumi, ena vinakata na baqe me na nona security o koya to be secured. So, e vinakati kina na engineer certificate, baleta ya na ka ratou vinakata na insurance company. Io, io. Koya na engineer certificate me certify-taka ni vale qo sa pasitaka na ivakatagedegede na engineer, baleta na tadru ni gauna e saumi tiko kina na vale ya, na mortgage payment. Kevaka e yaco mai dua na cagilaba tubukoso, e tacavu na vale ya, na insurance company ena sauma. Koya, koya e tiko kina na idre ya ni dodonu me tiko na engineer certificate na veivale mada ga ena loma ni koro vakavalagi. Se vakacava mataqali? Io, e dina sara. Au vakabauta kevaka me ra rogoca na vakasama qo era na tiko mai na veikorokoro, na veiyanuyanu, me ra kakua ni vakawaletaka na, me ra saga me ra meet-taka tiko ga mai na standard ni building code, e? E dina beka ni sa sotavi sara ga na dredre, sa sega ni saumi rawa. Ia me ra saga mada ga me ra voleka mada ga yani, me ra meet-taka tiko ga. Baleta e so na gauna sa mai na koro sa va sara ga ya, e. Sa dua ga na matai ra ni era saga mada ga me sa duri ga. Ia ko me sotava tu na kena kaukauwa ni vale sa sega. O dara veitalanoa, veitalanoa titobu ko mataqali. Se vakacava, Doctor T? Ni da vakasamataka ni tiko na yasana na matanitu, na nodratou a veidretaka na building code me veisau, dua na vuna levu baleta na ilavo. Ni kevaka e veisau na building code me talavi cake ena category 5 kei na category 6, iko na raica tiko ya na engineer me mai raica na ilavo e lako kina. Na saumi ya vei ira na hardware, ratou na hardware ko mai na noda vanua. Ke tiko beka na dua na tabana na commissioner me raica na sau ni yaya, me ra kakua ni vakalevutaka na veikabani ni volitaki yaya, me ra ni veiraurau kei na noda bula. Ena rawa beka ni veisautaka beka eso na ka, ia na ka kecekece ko da na raica e tiko na yasana kece me ra cakacaka kina na matanitu. Sa au vakabauta vei kemudou na droidroini vata kei iratou na architect, na draftsman, vata kei na engineer, sa tiko beka na ka ra qarava. Ia na yasana ga ya sega ni rau lai sota vata tiko, e? Na kena, na tiko na, dau tukuna mai na koro na makala, na qilaiso, na malafi, e? Me sotava tiko na vanua ko rau lai sega ni sema rawa tiko. Se cava na nomuni vakamacala kina mataqali? Sa na veve tei ga vakalevu na yaqona e kai, e? Ia. Sa na tei beka ga vakalevu. Ia, turaga. Ia, au kila vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila vei e tao beka vakalailai na wa ni vosavosa mai Rewa. Ia, toso tiko mada ga na noda veitalanoa me yacova ni sema tale mai o Kai. Totoka sara na veiwasei a yaco tiko qo, e? Au kila na noda soli vakasala vei keda mada ga na iTaukei, e, na kena sagai me taravaki vakavinaka na noda itikotiko. Au vakasamataka tiko na ka vakamacalataka tiko Lavo, e. Vakamacalataka tale tiko ga o Kai na isau ni vale. Ia, rairai sa kena gauna beka ga me da vakalevutaka beka na noda sede. Au a vakamacalataka tiko yani Kai, e, sa rairai kena levu beka ga me tei vakalevu na yaqona, tei vakalevu na sulo, na suli. na doko, e vakalevu na tavioka, na levu ga ni vakayagataka na noda qele, me rawa ni vakalevutaka mai na noda sede, na gauna me tara kina na vale, sa tu na tobu ni lavo me ceguva na veika e gadrevi. Sega vakalevu. Io. Vinaka, dina Doctor T, e dua na wekada qo mata, o Tukai Benji, tukuna toka mai o HFC kei na vei finance houses within urban areas e dredre, very stringent, e? Na lawa me ra vakabulai, e? Me ra ni tara vakabulai na vale. Ia na veikorokoro vakavanua mai noda, e warai sara ga. Ka tale mai dua na marama qo, o Mrs Waniqolo, o Verta, sa rauta me ra cacaginagina na noda vale. Io, Anjini. Taudaku na veikoro lelevu ni dau yaco mai na veisau ni draki me vaka na cagilaba. Dina. Anjina sara. Ko na veiqaravi ga ya baleta ni na ilavo ko e veivosaki tiko kina, e. E, me ra lako mai, ia sa na yaga sara ga me, o ira sara ga mada ga na engineer, kevaka era solia sara ga nodra veivuke, me ra lai inspect sara ga. Se so na ka vaya me ra ni vukea o ira na tiko mai na koro, e. Kevaka e sega. Sega, era sa ra na qaravi tiko ga o ira na tiko ga na koro levu i Suva, na veitau. Keda na tiko ni vaqo na veikorokoro sa na dredre sara ga me na qai tarai keda yani. Dua na ka au vakasamataka kai, au vakasamataka tale ga Lavo, e. Na so na gaunisala e rawa ni ratou na cakacaka beka kina o ira na veivolavola ni yasana, e. Da kila vei keda na iTaukei, ni levu ga vei keda na iTaukei, da tu ena noda veikorokoro. Kila kevaka era beka ra na vakarorogo tiko mai qo ratou na tabacakacaka iTaukei, se ratou na tabana ni veivakatorocaketaki ni iTaukei, e. Me ra vakayagataki sara ga na veivolavola ni yasana ena nodra caka beka na vuli se soli vakasala, me ra vakayagataki sara ga o ira na noda roko, e. O ira na veituraga beka era cakacaka tu na veivolavola ni yasana. Me da veivukevukei sara ga na ulutaga qo. Baleta na cagilaba sa lako tu qo, sa veitarataravi. Ko mada ga qo, tou se qai tu cake ga mai veiyasa, sa lako tale mai qo i dua qo. Sa lako tale mai dua qo. Io. Qai keitou na veibucabuca qo vei keitou i noda qo. Ko qai veitarataravi vaqo, ya sa va ga na wai, e. Vei keitou, e. Dina. Dina. Ia sa na rawa beka ga vaya marama vuniwai me sa da veivukei sara ga. Dina. Da saga me veisautaki sara ga na ivakarau ni vale sa tu qo na noda veikorokoro. Isa. Io, au dua na ka sara ga ya mata, au vakasamataka tiko na gauna lai tara vale kina na koro, na 19, na qo na 2018 ga, 19 qo. Au lako sara mai vei na dua na company insurance, o Queensland Insurance, au mai taroga vei iratou. Vaqo noqu vale tara mai na koro, au vinakata me rawa ni dau insuretaka, ka ratou, we need an engineer certificate. E vaka sara ga mo ratou. Ena veitalanoa. Veitalanoa mada ga kevaka e sega ni tiko na nomu qele me sega ni lisi mo tara vale ya. O ratou vinakata ga ratou na engineer certificate. Ia ni lako na engineer, o ratou na ni vale duru balavu. O ratou na via lako sobu me kele na duru. Se bera ni biu sobu na duru me caka na simede. O ratou me ratou raica kece ya. O ratou me vakamuria na plan. Na plan ya me tiko kina. O ratou me ratou raica. Io, na vakavaka tiko mai ya mata, e? Me tiko mai kina na droini. Me stamp tiko mai na plan o engineer, structural engineer. Ni bera ni qai tekivu tara na vale, ko me lai raica ka kecekece ya. Ni ka kecekece na cakava o engineer. Qo e dua na ka levu mada ga. E dua na ka levu mada ga qo. Era na veivalevale tu qo na veikorokoro, era sega ni vakaplan tu. Dua na wase levu, ke rawa ni kaya beka, rawa ni via 70 na pasede ni vale tu qo na veikorokoro e sega ni vakaplan tu. Ke bale a sega ni sitaba. Koya ke ni da na qai vinakata sara qori me insure, sa dua na cakacaka levu qori me da vaqara tale mada e dua me na droinitaka. Oti ya me sa na qai saumi o ira na engineer me na inspectaka. E tamani cakacaka levu. Sa dina. Kena ibalebale vei ira na varogo tiko beka mai, o kila ni vuqa vei keda levu ra taro tiko mai. Na qai soli yani, kua ni leqa, na qai soli yani na nona ivola tukutuku o Kai, vei kemuni na so sa ra taro tiko mai me baleta taro ni vale simede, tolu na rumu. Veika matailalai vaya, ni qai veitaratara ga vakadodonu sara ga vei Kai Eremasi. Ia, io, na ka tou veitalanoataka tiko qo na ulutaga vinaka sara ga, e? Ulutaga titobu. Ulutaga titobu vei keda tale ga na tiko mai na koro. Kevaka sa vakarau tara na vale, gadrevi me tiko dua na ituvatuva, e? Io. Vaka me tiko mai dua na ituvatuva, kaya mada na yabaki 2022, au sa na via tara na noqu vale. Kena ibalebale na yabaki qo me cakava tiko kina o koya na nona plan. Na ituvatuva me lako vata tiko na sede, na veika kece vaya, me lako vata tiko na veika e na gadreva me qai caka na tara ni vale. Io. Se cava nomu vakasala na tikina ya? Io. E levu gona o kau kaya tiko mai cake ni e levu era sa ra nanamaki sara tiko me tara nodra vale. Ia ko na ka lalai vaqo ko tiko i loma, o ira sega ni kila tiko, e. Era qai dau kidacala me sa varau lai tara na vale, sa ra qai dau raica na vei expenses lalai ko e curucuru mai. Me rawa mada ga ni yacova me na kena sa tara na vale. Koya, ko e levu gona sa ni da tu ena veikorokoro sa shortcut ga o keda, e. Sa sau levu ya na veiqaravi, sa na yaga ga me da sa kau ga me dua na matai qori. Io, qori o momo ga me mai tara ga na vale sa koya sara ga ya. Koya, koya, qai mai na cagi qo. Sa koya e leqa sara tiko ga vakalevu na noda veivalevale mai na veikoro kei na veiyanuyanu. Dina sara ga, ni cavuta toka mai qori Mata, me lako ga mo momo se o tutua ko e dau tara vale. Io, qori, o momo ga. Io. Io. O vakasamataka sara, mai na koro noqu qase o koya dau tara vale tale ga, levu na vale tara, e? Caka na strapping, caka na ka kecekece. E tu ga vakaitalanoa, vale kaukauwa. Io, ni sa ko na cagi ko e lako mai qo. Sa da rogoca mada ga na kena, na nona cudrucudru kei na nona warumisa. Sa tou biuta tale na vale ya. Tou sa dro i vale ni lotu se va na vale. Ko na noda idrodro, e? E vaka tou rere tale ni rogorogo wale ga ni cagi lako mai ya. O koya na vale ko tou nanuma ni tara toka vakavinaka ya. Tou sa vaka e tou via lomatarotaro tale sa. Tou tiko ke se tou dro. Io. Se cava nomuni vakasama? E dina sara. Io, baleta ni sa da kila ni ko era na veikoronivuli, na valenilotu. Ia, eda kila e engineer, ko era tu era na engineer, baleta ni ra vakavaletaka ira na public, e? Io. Koya, koya da rawa ni kila kina ni safe na building ya, e? Koya, koya tara tu ga, ko tara tu ga o momo se o talevu. E so mada ga era sega ni vakaivola mada ga na tara vale se tu vei ira, e. Ko na so, ko na muri sara ga na dau tara vale tu ga, sa ra lai attain-taka mai na kila ya, ko ra sa ra lai tara vale sara tiko, e. Dina sara. Ko so na ka vaya, ko eda sa lai skip-taka kina e levu na kena process ni kena vakamuri na building code, e. Dina sara. Io. Se vinaka Kai. Dua tale na taro e lako tiko mai qo Kai, me baleta na nomu ivakasala vei ira na wekada ena tabana ni droini, e? Vata kei na tabana ni tara vale. E rawa ni vukea na veisau ni nodra rai, kena sagai me caka vakamaqosa na veigacagaca ni vale, na veigauna sa tu qo e matada. Taura mada qo na Cyclone Winston, e? Sa category 5, e? Sa qai lako mai qo Yasa. Io. E vuqa sara ra taro tiko mai qo ena nodra marautaka tiko na veitalanoa qo. So ga na nomu ivakasala vei ira era vakarogo tiko mai na tabana ni droini kei na tabana ni tara vale. Io. Au vakabauta kevaka eda cakacaka mai ena yavu na noda vakabibitaka na bula ni tamata. Ke balebale ena tekivu sara ga mai vei koya e droini, o koya na lai yadrava na engineer, koya kece ya meda vakabibitaka o ira na qai lai tawana na vale ya. Ke balebale me kua sara ga ni da via vakaweleweletaka na kena droinitaki mada ga, meda biuta kece sara ga yani na ka e gadrevi. So na gauna baleta ni sa lako mai na ilavo, so na droini sa caka ga me rawa, so e sa vakatotolotaki ga. Sa da sega ni da cakava tiko ena yavu ni na noda kila tiko ni da vakabibitaka na tamata, na bula ni tamata ena lai tawana na vale ya. Io, kevaka ena vakaveisautaki ga na rai, o ira mada ga na matai, e? Me ra raica na kena tara, me ra kua ni tara wale ga. So na gauna era sa ra dau veiveisautaka levu na material, na kena strapping, me so na gauna sa miss wale ga. E ke tukuni va na droini me tuki kece na ua kece ni kava. E so sa miss ga. So e vagataki tale na ivako makawa ga mai va na dua na tara vale makawa. Era kauta ga mai so na ka makawa ya me mai vakayagataki tale ka. Ya e so na ka era sega ni kila tu, era tukuni vale. So era ni kau ga mai dua na kau e a vakayagataki tu mai dua na taravale makawa. Qai mai curumaki ga i kea. Baleta ni via save tale ga o matai. E so na ka lalai vaya me sa da veisautaka. Kevaka e sega, na leqa, e na ka vakaloloma kina na leqa ga o ratou na laki tawana na vale ya. Baleta sara ga ni da sa sega ni qarauna na, me da vakabibitaka na bula ni tamata era na lai tiko kina. E so sa ra kauwai tiko ga na ilavo me qai mai, sa ra sega ni nanuma ni era na qai taura na samudawa o ira na tiko ena loma ni vale ya. Au vakabauta, ya beka ga marama vuniwai, mata na e dua ga na ivakasala. Me da sa saga sara ga me da vakamuria ga mai na kena ivakarau ga. Na gauna sara ga da lai vaqitora se da sa da via lai qitotaka na vakabibi sara ga na kena lai tara na vale. Au vakabauta i kea sara ga. E so na gauna me sa dau tukuna mai o taukei ni vale me sega, tou sa cakava ga qo. O keda na matai me da tukuna ni sega, da vakasalataki ira, sega, me vakayagataki qo baleta qo e kaukauwa cake. Dina ni sau levu e kaukauwa cake. Ia ena qai sau levu sara ke sa davo na nomu vale, a sa qai dua na ilavo levu sa qai vakalusia. E vinaka cake mo vakalusia na nomu ilavo qo, mo volia na material kaukauwa mai na nomu via veisautaka ga e dua ga na ka au sa sega ni volia rawa. Me qai ca sara ni sa qai lai kasura kece vakadua na vale. Sa qai dua na lusi levu sa qai yaco i kea. Au vakabauta kevaka me vaya na noda rai, au vakabauta sa na rawa ni tosoya cake mai na vakatagedegede ni noda tara vale tiko na veikorokoro kei na veiyanuyanu. Dina sara ga. Ya sa beka ga. Totoka. Marama vuniwai, na dua na ivakasala lailai sara, e levu sara era tu qo era rawa ni vakasala vinaka sara. Ya, e so ga na itakitaki lalai ga mai nodatou bucabuca ga qo i Rewa. Ia. Isa. Totoka dina mataqali. Au dau raica, au marautaka na nomu ivakasala, e vakasala rawarawa ni da raica ni ka bibi na bula. Ia. Ka bibi na bula. Ia, vei keda na iTaukei, na bula vaka da veiwalitaka tu, e? Na noda bula iTaukei, na tiko na veiwali, se da lai lotu, se na veiqaravi vakavula, na ka kecekece ga, eda sega ni da taura vakabibi na, ni qai lai yaco mai na cagi tou qai cici tiko, me tou na saga me ubi qo, me vako qo. Ia, na gauna da tu vinaka tu kina, eda dau vakawelewele, vaka na noda bula tu kina, vaka da veiwalitaka tu ga, ia. Lai yaco mada ga na cagi, lako tiko na cagi, da veidredrevaki tiko, e? Ia. Ia, ko na mataqali rai ya na nomuni vakasala, se vakacava, Doctor T? Vakabauta me mada ga qo na mai tiko vavalagi, da qai raici ira na veimataqali tamata e duatani na nodra rai vata kei na veimatanitu. Era vakabibitaka koya na standard qori, na requirement. Na taura mada ga qo na vanua o Hawaii, na vanua o Hawaii, na vanua kece tara vale kina. E sega ni rawa ni tu ga mo tara dua na vale. Ke tu mada ga na nomu farm, e vakalawataki na nomu volia dua na tikini qele vata kei na vale me tara kina. E tiko kece kina na requirement qori. O electrical engineer me tiko nona stampa. O council tiko nona stampa. O plumber me stampa-taka. Sa qai lako mai o structural engineer. Me tiko kece kece nodra stampa ya. Sa qai tara dua na vale. Sega ni tara wale ga, vaka na ka vakamacalataka toka mai ya. Sa ra qai lako mai na kena veitabana, na stage kece. Me ra tara kina vata kei o ira na mai sikova tiko. Baleta ni oti ya, ena qai kau lesu tale vei iratou na council me ratou lai pasitaka na vale ya. E tiko kina na stampa na engineer. Ia. Baleta gona na ka ni kaya tiko na bibi ni bula ni tamata. Se vakacava, Doctor? Dua dina na rai vinaka, rai donu. Lelevu sara ga ra vakavinavinaka tu mai qo. Vinaka vakalevu, Vasiti Ritova. Nodaru tau mai na yasana o Ra. Gauna qo e tara vale sara tiko ga mai Nananu, mai Ra. Totoka vakaoti nona vakamacalataka tiko mai na nona vinakata tiko me tukuna tiko vei ira na matai me vakamuri na veika kece e volai tiko. Totoka. Au dau raica ga via tomana, Doctor T, vata kei mataqali ni toso tiko mai na veitalanoa qo, ni da raica tiko mai na building code me toso cake, na ilavo e vakayagataki, na so ni material mai vei ira na hardware, na vanua me curuma kina na matanitu. So na gauna sa dewa tiko ga na noda rai kei na noda vakasama vakaitaukei na noda rawarawa ka vakailavo. Ia, na nomuni vakasala na cavuta mai qori, ke veisau na rai ya, me da vakasamataka na bibi ni na bula ni dua na tamata. Ia. Ni veisau na rai vaya, na ilavo na sega ni dua na ka vei keda. Kevaka keda tara dua na vale, Eda na tuvalaka vakavinaka na noda ituvatuva. Veitalia na levu ni sede eda vakayagataka. Ni tara tiko e dua na ka baleta ni bibi tiko na bula. Se vakacava, Doctor T? Sa dua na rai vinaka sara ga, rai donu. Io, na vakasala o wasea mai kai, lelevu sara ga qo ra vakadinadinataka. Ni vuqa vei keda qo me ra sega ni vatu vakabula tiko mai Igiladi, e? Vakamacalataka tiko mai o koya ni vuqa na gauna eda raica ga na veika ga e sau lailai, e? Koya ga e sau lailai vei Vinod Patel, se koya ga e sau lailai vei Manubai, koya ga e sau lada, kau mai, e? Io, kau mai, io, qori. Ni sa levu tu qori na product ko era tiko ga ko ra ka quality, e, sa qai tiko ga ko ka rawarawa ga. O kedatou sa dau lakova ga ya. Ia, eda sega ni kila. De dua sara ga na screw ya o via digia ya, ko ya qai tacavu kina na dua na yasa ni kona ni doka ni vale ya. Mani cavuta vakadua na, koya ko so na ka lalai vaya ni kevaka meda raica meda vakabibitaka. Io. E dina ke so na gauna ke bera tiko ni tara na vale, vinaka cake me bera na kena tara ni vale. E vinaka me safe, e. E dua na tavalequ tukuna na koro, e dau tara vale tale ga o koya. Koya sa qai tukuna vei au, kua ni tara na vale me rere vinaka. Tara na vale me kaukauwa. Na nomu tara vakavinaka ga ni kaukauwa na vale, iko na qai raica ga na kena rere vinaka. E, na nomu tavale tiko mai na koro, e dau vakasala tale tiko mai vei au. Io, ke so na rai vaya, e. Me tara na vale, me tara me kaukauwa. Kua ni tara na vale me rere vinaka. Baleta na rawa ni rere vinaka tu, a kaukauwa cagi. Sa dina. E, sa dua na turaga mataqali. E keirau a veitalanoa tiko na bula na gone sa lia oti kina na cagilaba qo e yasa, e. E sa matai sau taratara tiko na mataivalu ni Bolotagane, British Army. Sa qai ka tiko mai koya na nona cakacaka tu i Viti. E a veitalanoataki vakalevu na building code qo na koya caka ya na 1990. Io. Au sa qai tarogi koya tiko e cava na vu ni kena sega ni veisau, ka koya e dua ya, ni kevaka e veisau, ena veisau baleta na kena vakailavotaki me tara e dua na vale, sa na sau levu cake. Kena ikarua, na veiveisau ni draki, e dodonu me veisau. Vata kei na kena koya ka bibi tiko, koya da sega ni dau veitalanoataka tiko, ko vakamacalataka tiko mai qori, na quality ni material koya sa kau tiko mai, me mai tara kina vale. Dua na kena vakaraitaki. Au a tiko mai Niusiladi, dua na gauna dau galala kina, dau sereki na vuli. Au a lai veivuke tu vei iratou na kena extend-taki na Auckland Airport. Me rau sema mai na international airport kei na domestic airport, e? Ia. Sa keirau lai cakacaka vata tiko kei dua na turaga ni Igiladi. E, meu vukei koya tu ni koya engineer. Sa lako koya me lai check-taka kece o koya na nut, na vei material kece e kau mai. Ia. E sa qai oti beka tiko ga e rua na vula na kena coba so na nut ya. Qai lai lori so na katuba ya sa veveka tu. A veveka kece na kena nut ni katuba. Qo na idolodolo mada ga ni katuba. Ia. Oti sa qai kaya o koya vei iratou na cakacaka tiko. O dou kauta mai vei kei na specification ni material qo. Qai kaya ratou keitou volia mai na hardware qo. Ia. Qai lai check-taki na hardware qo ni sega ni koya na ka e volai tiko mai va na plan ni kena caka na ka ya. Ia. Sa qai lai dikevi i muri na material qo e counterfeit, e voli mai China, vanua vakaEsia. Ia. E sega ni voli mai koya na material dodonu ko me coba. Ia, ratou veisautaka baleta me maroroi na ilavo. To save cost, me ra rawata kina nodra tubu. Se cava na nomuni vakamacala, mataqali? Io, e dina sara, e dina sara na rai qo na mataqali. Vata levu ga sa da via cakava ga me da save-taka ga na cost, e. Ko me da dunia ko na material dina ko e tiko vaka na specification me vakayagataki. Sa sega. Koya ko tu sa sega ni sa da sega ni muria ya, ia sa kau mai ko na ka cheap line ga. E dina sa na mai cakava koya na kena cakacaka, ia na koya na sega ni mai balavu, e. Me vaka koya sa recommend-taki yani me vakayagataki. Io, na via vosa tale ni tou veitalanoa na ulutaga ni vuli, e? Me vaka na nomu cakacaka tiko qo kai na vaka draftsman, e? Rawa ni o vakamacalataka ga vei vica ra vakatataro tiko mai qo na duidui ni itavi o qarava vaka draftsman, o kei ira na architect, kei ira na engineer. E vica ra taro tiko mai qo, e levu sara ga na ka era vulica, e? Vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na sema tiko mai, vei kemuni na le 144 era vakarorogo tiko mai na veitalanoa qo. Ena keirau ni wasea ga mai ya na itavi vaka draftsman, ko ni qarava tiko vei iratou na architect, se kua tale ga ni guilecavi vei iratou na matai, eratou curu tale tiko ga i loma vata kei iratou na engineer. Keirau ni vakamacalataka ga vakalekaleka sara vei keimami na vakarorogo tiko mai, so ra vinakata me ra kila. Oi. E tiko e rua na firm lelevu ya, e tiko na architect firm, sa qai tiko tale ga era na structure engineer firm. Na loma ni architect firm ya, e tiko koya main architect. O koya qo, o koya dau raica na kena design taki, kena rairai vinaka, ni da raica tu mai tuba. Na material me vakayagataki, me rawa ni varaitaka mai na kena rairai vinaka kece. Me ni da raica yani, e, va i tuba. Ia, ia sara ga nona cakacaka o architect, o koya, baleta o koya nona design o koya. Ena yadrava o koya me vakayacori na ka e vinakata o koya. Ia. Ira na draftsman, o ira na draftsman, o ira qo, o ira na liga ni cakacaka ni architect. O ira tale ga na draftsman qo, era sega wale ga ni tiko va na architect firm. Ira tiko tale ga va na structural engineer firm. Baleta o keimami tara kece ruarua, keimami droini, keimami cakava kece na kena matalalai. O rau qo, o rau boso lelevu ga, me rau raica ga wale ga ni sa rawa na nodra design. Sa keimami ga, keimami sa qai liga ni kena qaravi na ka e vinakata o rau. Na kena duidui beka ga baleta o ira era register. Ni ra register va na vei association, you have to meet a certain criteria mo sa qai cavuti vei iko ni ko architect. Mo vakoroi, e tiko tale e vica na criteria ya. Ira sa ra qai vakatokai mo qai architect. But ni da raica ni loma ni vanua ni cakacaka, e tautauvata tiko ga na ka kece keimami cakava vata kece tiko loma ya. Ia, baleta ga vei keimami na draftsman, baleta ni keimami sa vulica sara tu ga na kena matalalai i loma ni vanua ni veiqaravi. Ni qai dola qo na ka ni business qo, sa tiko tale ga era na council, era vinakata so na draftsman me ra bau cakacaka yani kina. E tiko ratou na baqe, eratou dau vinakata tale ga. Dua na baqe sa qai qiri tiko ga mai na vula sa oti, na kena tekivu tiko na yabaki sa oti, a qiri tiko mai dua na baqe ya. Kemuni rawa ni lako mada ga mai mo ni mai droinitaka rawa mada ga na nodra vale, o ira ra na mai via kere loan. Ia, ko e rabailevu tale tiko na vanua keimami rawa ni lako kina na draftsman. Sa kena yaco mai na COVID qo na kena business, sa mani au register taka sara tu dua noqu drafting services qo, kau sa mani cakava tiko. Ia, na draftsman ga ira na liga ga ni cakacaka. O iratou na structural engineer, o iratou structural engineer, o ratou raica sara ga me kaukauwa na vale ya. Na ka e design taka mo architect. Ia, na last say o engineer, baleta o engineer o koya me na qai raica. E, veisautaka na size ni nomu kokomea sa rui ka lailai. Ia, o koya na qai taura na droini, amend taka na droini ya, solia lesu tale mai vua na architect. Me mai veisautaka qo, veisautaka qo. Ni ko sa na meet taka na ka au vinakata qo, au sa na qai stamp taka yani vei iko, sa na qai approve structurally safe na building ya. O rau qo, rau cakacaka vata tiko ga. Oti ya sa qai dau lako yani vei ira na matai. Sa approve, sa kau vua na council, ni approve taka, sa lodge taki. Ena loma tale ga ni council, era tu tale ga kina ira na tabana ni veiqaravi qo. Ratou tiko kina ratou na structures, ratou tiko kina ratou na tabana ni bula sara ga. Ratou tiko e loma ni council ya. E dua tale na check e lako e loma ya. Vakabibi na tabana ni bula, na drainage, na sewer line, sa sewerage. A qai tiko tale ga ratou na tabana ni town and country planning, ko ratou tiko na loma ni council. Me ra raica na kena tara na vale me tiko ga within the perimeter of the block. So na gauna dau tara tu na vale sa sivia tu, me da encroach taka tale tu yani so na boundary. Ia na ka kece ya e qai dau laki check taki na council. Me last say mai na council. Na gauna sa raica mai na council, sa tiko kece na requirement qo, sa ratou qai pass taka. Sa qai pass ya, sa qai rawa ni kauta o koya na taukei ni vale, me qai solia vua na dua na nona matai, me na qai tara. Ia beka vakacaca, marama vuniwai, na nodratou cakacaka o ratou na role qo. Sa dina, o, sa matata. Matata vinaka sara ga, e levu ra taro tiko mai qo, era vinakata mera kila na kena duidui, sa rogorogo vinaka sara ga na veitalanoa qo, e? Dua tale na taro, dua tale vei mataqali. O Sata. Io. Sata kiti, io. So ra taro tiko mai qo, io, na nomudrau ini qo Mata. O vakamuria tiko ya, kevaka e tara na vale na loma ni koro, ena koro vakavavalagi. E so ra via toso na nodra vale. E vakamuri tiko ya me kau vei iratou na council me ratou raica, eratou pasitaka o ratou na engineer. Io, na droini kece. Baleta keimami na draftsman, keimami sa kila sara tu ga na ivakarau ni ka. Ia vaka na koro lelevu vaqo. Na neimami droini sigi tu ga vaqo, sa rawa ni lai pasitaki mai na council. Ena muria tale ya, e dodonu me dua na engineer me na raica. Ni sa stambataka na droini mada ga, ni stamba mada ga, e dua mada ga na 600 i kea mataqali. Me stambataka ga na engineer na droini. Sa stamba oti. Mo ni cavuta tiko mai na isau qori, e levu ra taroga sara tiko ga mai qo, totoka vakaoti, vinaka. Dua na vuli levu. Io. Tomana tiko, tomana tiko. So sa ra kaya tale. So sa kaya tale, ei, sa sau lailai nomu droini, sau levu cake tale engineer, io. Sa sega sara ni vakamasuta o kaya me valutuba mai, baleta ni nona business, kevaka me keirau cakacaka vata, e rawa ni valutuba mai. Koya sa stambataki na droini. Qai kau na council. Baleta o ratou na council, o ratou na check-taka tale mai. E vei na engineer stamp. Ko na ka kece ya, ena vamuri lesu tale. Ena sega ni approve tu ga e dua na kena tara dua na vale. Ia ena koro levu. Ia ni dou lako ena taudaku, ko e levu na steps vaqo sa vaka e dou skip-taki. E dua na ka ga dou ratou a veitalanoataka tiko ga ya because of the money. O engineer mada ga me lai inspect, so sa sega ni ceguva rawa. Isa. Au vakasamataka sara kai Lavo, e? Na 2011, a caka kina na uneune levu mai Christchurch. Tamani uneune vaitamera, e levu na vale ra qeqera. Ko e dua na vale ya, e taba va se taba lima ya, e vaka ga ratou karusa vaka ga na imau. Io, io. Me ratou laki veilawaitaki kece sara ga na engineer. O ratou pasitaka. Io. O ratou pasitaka. Qai laurai gone ni levu na qito duka e lako loma ya. Me yacova tiko qo, o ratou se curu tiko ga qo valeniveivesu. O ratou veilawaitaki, o ratou totogitaki. Io. E tarai au sara ga vakalevu na vica na ka au sarava mai na 2011 ya, e? Io. Mai Niusiladi. Vata kei na levu na tamata ga ra mate. E levu sara ga ra leqa, baleta na ko sara ga na vale ya. Io. O ra le, o ra voleka beka ni 50 vakacaca na matanitu, baleta tiko kina e dua na international language school. Ko ra mate kina o ira na gone ni Japani, gone ni Spain, Amerika. Na kena levu ni veimatanitu, koya ko ra qai kaci mai kina o ira na vakauasivi ratou na wekada mai Japani. Baleta mai Japani, ni levu na nodra, na vanua ni uneune, mai Japani. Io. Qai tara vaqo na nodra ka, na vale. It has to be earthquake proof as well. E? Io. Sa kena ibalebale o ira na cakacaka vaka-engineer me sa ra vakamuria sara ga na lawa. Se cava sara ga me ra vakamuria. Me ra kua ni shortcut-taka nodra cakacaka, e. But ko kaya tu ga na ya, e. Ni na qai lai yaco me leqa na bula, sa bera, e. Koya. Dina sara ga, baleta na 2011 ya, e. E levu na vale era mavoa, e levu na museum, e era duri tu ga. Era duri tu ga. Wili kina na Canterbury Museum, e dua na vale makawa, ia e duri tu. Na, I think the Christchurch Art Gallery. E so na ka e kakaca, so na ka e lulutu, era duri tu. Ia koya ga na vale qo, e vaka ga, e vaka ga na imau na kena lutu sobu. Sa qai caka na vakadidike, au qai sarava vakamalua mai, e lako sara mai vei au na vakasama qo na veitalanoa qo, io. Vinaka vakalevu kai na veivakauqeti levu o wasea tiko vei keimami nikua, e? E levu na itubutubu ra veitaratara tiko mai qo, era vakavinavinakataka tiko mai, vakauasivi tale ga na nomu vakamacalataka ya kai, na kena sega ni lelevu tiko na o ira na engineer mai Viti, e? Sa lutu sobu tiko na o ira na wiliwili engineer. Qo beka, dua na nomu vakasala beka vei ira na itubutubu, vei ira na luvedra, o koya era dau matai tiko beka na fika, koya era dau matai beka na droini, dua na nomu vakasala ena vuku ni kena golevi na vuli qo ni engineer? Io, au vakabauta, ke sa tiko vei ira na kila kei na nodra vinakata mera engineer, au vakabauta qo e dua na vanua meda, e rawa ni da laki taura na kena course, e. Baleta e gadrevi sara tiko ga vakalevu i Viti. Au raica tiko vica na ivola au wilika tiko qo ni dua na ka na wiliwili ni engineer sa lutu sobu tiko ga. E levu ni sa ra na rairai beka na kedra isau tale ga sa sega ni sotavi tiko kei na ka eda solia. E rairai beka era sa ra lako yani vavalagi me ra baleta me ra ni mitaka na ka era vinakata. Io, e so na leqa ko e tara tiko na noda vanua. Sa vinaka vakalevu Kai. Ia, au kila ni vakarorogo sara tiko ga mai qo o Akuila Lotoro, na turaga e vakasamataka o koya na ivatavata ni veivoli vakau iTaukei. Vakavinavinaka sara tiko vua, vakarorogo tiko mai qo o koya mai Igiladi. Au kila ni na marautaka. Dua nomuni vosa ga mo ni vakavinavinaka vua ena vuku ni sema drau mai sota kina o Namosi kei Rewa. Io, dina sara ga. Dina. Io, liu mata. Oi, au dua na ka noqu vakavinavinakataka, au a bauta e vakalou sara ga na nona kena, nona cakava na drau ni veva oqo, na veivoli kawa iTaukei. Sa qai bau dua na gauna meda mai cakacaka vata kece kina. Au vakabauta ni o keda, e a ga na ka ga solia vei keda na Kalou, e, meda dau cakacaka vata. Baleta beka ga ni sa curu mai na vuli, na vuku, na ilavo, sa da nanuma ga meda sa dui cakacaka ga vakai keda. Ia na vatavata ni na drau ni veva ni veivoli kawa iTaukei qo, e dua na ka e talei kina. E kauti keda vata sara ga mai. Sa rawa ni da mai, ko mada ga qo, tou sega mada ni tou bau sota mada ga vakayago. Tou veiraici toka ga qo. Ia sa bau vaka ga tou sa veikilai makawa tu ga noda tou veitalanoa. Io, au vakavinavinaka sara ga na nona vakaduria na page qo. Io. Io. Ka dina mataqali, au mada ga na gauna au sa tukuna kina, o iko sa na droinitaka na neitou vale mai na koro, me au sa tukuna mada ga me iko na kena isau, me extend-taki na vale, me caka na decking, na garage ka kece, me 300 na dola. Au sa kaya vei Doctor T, e, ka tara ko, e, caka vakacava tiko qo, sa rau sau lailai. Ena veitalanoa ni noda nanuma, e? Ia, au vaqo vei koya sa droini tiko mai o koya. Ena vuku gona ni veivoli vakakawa iTaukei. Io. Baleta ni da veinanumi tiko. Dina sara. Au marautaka gona vatavata qo, ni vica mada ga da raica tiko ga tukuna, e ca tiko neitou washing machine. Se ca tiko na neitou retio yaloyalo. Se na neitou stove gas, se vaqara tiko na bulumakau qo. Dua tiko noqu oga. Sa dua na ka ni veivakalougatataki vei keda. Mai na noda cici tiko meda vakatataro vei so na wekada ko ra na dabui keda. Ia ko na vatavata qo na veivoli vakatawa iTaukei. Da vakavinavinaka tale ga vei iratou na veiqaravi kina. Na nodratou raica tiko meda vakamuria ga na lawa. E vata ga. Io, vinaka vakalevu Akuila Lotoro, na nomu rai, rai yawa, mo biuta dua na ivatavata me rawa ni keimami mai sota kina. Qo keitou sa mai sota tu qo vakaveiwekani. Vakamatanitu Burebasaga. Ena neitou sa mai sota tu qo na veitalanoa ni veivakauqeti o Namosi, o Kadavu vata kei Rewa. Isa Kai. Io, ni se bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa. E so ra taroga tiko ga mai qo na gaunisala cava beka rawa ni ra veitaratara yani vei kemuni, kevaka e tiko so na nodra vakatataro me droinitaki tale ga na nodra vale, se so beka na vakatataro vei so beka na itubutubu era vinakata beka na luvedra me ra laki draftsman, vakataki kemuni, so beka era vinakata me ra laki architect. Na gaunisala cava e rawa ni ra veitaratara yani vei kemuni? Io, mo sauma mada na nodra, era na gonevuli me ra vinakata me ra draftsman, era architect. Na nodra, sa tu qori na vei courses i FNU me ra lakova, na School of Building sa tu kina na vei courses kece. E sega wale ga ni architect, e tiko o ratou na engineers, e tiko o ratou na quantity surveyor. O koya era, o ratou na dau cakava na bill of quantities, na materials. E tiko kece na veitabana lalai ya keimami cakacaka vata kece tiko. Ia, e na nomu vinaka wale ga na TD, na physics, ya sa rawa ni o lai cakava na vuli qo. O na lai taura nomu diploma, ni o qai o diploma ya, ya sa rawa ni o draftsman sara tu ga ya. Ni o qai lai pursue-taka tale ya mo sa lai caka degree, sa lai caka masters. Ya sa vakatokai sara ga mo sa architect. Io. Baleta na koroi sa tiko vei iko. Ia, baleta ni levu tu na demand, Sa qai tale ga mo naita, sa mai cava koso tu na vuli. Sa mani yaco cava tu mada ga i ke va na diploma meu sa qarava tu mada ga noqu matavuvale. Io, e dua na ka na makete tu qo e va na ka ni tara vale. Baleta e sega ni dua e bula mai delai ni vuravura qo ena sega ni vinakata e dua na vale. Ena vinakata qo e dua na vale. Kena ibalebale na makete ya e tadola tu ko ira era vinakata mera curuma mai na kena courses. Io. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti qori vei ira na itubutubu, ko ra a vakarogo tiko mai, na vuku ni nodra gadreva mera kila na gaunisala cava me vakamuri, vei ira na luvedra era vinakata mera vakamuria na gaunisala ya totoka sara ga. Vei kemuni mada ga, au raici kemuni tiko kai, kemuni turaga dau vosota, turaga dau sasaga. Au kila ni sa mai tiko loma ni vale o marama naita, e sa na qai rawa ni tokoni kemuni mo ni qai gole sara mo ni tomana tale na nomuni vuli, o koya ni tatadrataka tiko qori. Sa rawa ni raitayaloyalotaka tiko ni oti qo na COVID-19, sa na tadola tu mai na matanikatuba, kevaka o ni gadreva mo ni vuli, ena rawa. Me vakadonuya ga o koya. Baleta marama naita qo e dau kabikabi tale ga, e koya sa sega ni vinakata tale ga meu veiqaiyaki vakalevu, e. O, totoka ga. Ia, mata totoka qori. Vinaka, vinaka naita. Ia, kabi mai vakalevu qori na ka vinaka. Ia. Vinaka na veiqaravi mataqali. Vinaka vakalevu. Vinaka. Ia, se bera ga ni mai cava na vei ira ga na vakarorogo tiko mai. E dua na gaunisala rawa ni ra kunei kemuni kina me ra gole ga ina vatavata ni veivoli vakawa iTaukei. Au vakabauta na yacaqu sa tiko ga va na ka ni veivoli kawa iTaukei, ni o na vaqara ga na draftsman Eremasi. Sa tu kece tu i ke na noqu contact, na veipost ya, e biu tiko ga ni kina na noqu naba, na noqu email address. Ia na noqu email address, Eremasi Nawaqaliva, small letters kece, @gmail.com. Na noqu naba ni talevoni, 9582843. 958. Ina vaqara ga na 9582843. 2843. 43. O, totoka vakaoti, vinaka, vinaka vakalevu. Noqu weka na veitalanoa totoka, momona. Lelevu sara ga qo ra sa vakavinavinaka tu ga mai. Ni yaco dua na ivatavata vaqo, ni vuqa vei keda, levu na gauna eda dau vatataro tu vaka eda dau rere, baleta ni levu vei keda ni da na tara vale vaka sa da dau rere, na qai sucu ga mai sa tara tu mai na noda touvale o tata. E? Se sa tara beka na touvale o tutu. E, sa qai yaco mai vei kedatou me sa qai mai tara nomu vale dua na tamani veilecayaki levu, e? Io. Sa wele mada na vale ni tutu, na vale ni tata, sa ga mada ga nomu vale. Se cava? Io. Io. A dina. Io. Vinaka. Au sa, mo qo marama vuniwai, au vakavinavinakataka saka tiko na veisureti. A vola ga niu sega ni moce rawa na bogi na noqu vakananuma tiko ena cava meu na tukuna na siga nikua. Ia, au vakavinavinaka ni o ni e bau vinaka cake me mai vosa e dua koya vakoroi, koya me rawa ni vakamacala sara, e taucoko na nona vakamacala, e. Ia ni yaco saka tiko mai na veisureti, au vakavinavinaka ni era ni bau nanumi saka tu o keimami na tu saka tu i ra qo ka sega ni rogo tu na domo i keimami. Sa bau rawa ni rogo saka tu yani na vatavata ni veitalanoa na siga nikua. Vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara Kai, vakavinavinaka na nomu solia na nomu gauna, na nomu gauna mai vei rau na nomu veitinani. Draki ca tale tiko ga qo ni tiko qo na cagilaba, ia keitou vakavinavinaka ni vuqa vei ira na veiwekani ra sema tiko mai qo, dua qo veitaratara sara tiko mai Lautoka, tukuna tau ni uca tu qo i Lautoka, keitou saga ga ni me keitou sema ga ena veitalanoa nikua. Keitou marautaka sara, dua na ka na levu ni nodra vakanuinui tu mai na veiwekani me ra mai vakarorogo nikua. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni Kai, na gauna tale ga o ni solia tu mo ni kaulotu kina. Au kila na Kalou, o Jiova e sega ni guilecava na vinaka o a solia na nomu laki veivuke vakayalo vei ira na veimatavuvale o ni laki tarai ira. Ia oqo sa qai lesu tale mai qo na veivakalougatataki ena sega ni sega ena muri kemuni lesu mai. E dua saka ga na noqu talanoa ga mo tinia. Eratou dau rai kece tiko ga qo ratou i vale. O ka qo sa tiko ga ena rumu, e warai dua na ka e cakava, e. Baleta kei ratou sa cakacaka kece tiko ga qo, ratou na tuakaqu, ratou na taciqu. Sa ratou rai tiko, ka qo e caka tiko vakacava. Ratou qai kidacala dua na siga ya. Au sa lako tu mai, au sa shopping tu mai, au sa lave tu mai vica na plastic, au sa mai, a ratou sa veiraki tu, ei, o ka qo e kauta mai vei na nona ilavo. Sega ni kila tiko gona ni sa rawa mai na ka levu qo, e. Au vakavinavinaka tale tiko ga vei ira, o ira era veivakabauti mai meu cakava rawa na nodra droini. Au kila e so era vaqitora beka, e so era sega ni, era sa cakava vakavinaka. Au vakavinavinaka sara ga vei ira na droini vei ni veivoli iTaukei na nodra veivakabauti. E so mada ga era kidacala, e se bera mada ga ni ka au sa solia yani. Qai au sa vaqo, ni qai lewa, ni qai saumi au mai se sega. Sa tiki sara tu ga ni noda veiqaravi ya. Sa ko na yalo sara ga qori Mata, me tiko kina na noda tau veitalanoa qo, ko vaka na ka ni cavuta ya. E dodonu me ra mai vakataroga beka so ra engineer, e so ra vuli vinaka, ra architect, ia. Ka sara ga keirau veitalanoa kei Doctor T. Na vuna keirau taleitaka kina me keimami veitalanoa vata kei kemuni. Baleta na yalo ni nomuni veiqaravi. Ni vinakata kemuni mai na yalomuni mo ni vukei ira na wekada. Na ka tou veitalanoataka ni sega tu na vuravura ni lavo. E dua na gaunisala ni tukuna qori, so era sega ni sauma rawa, sa solia yani qai vakatau vua. Ia na vakasama ni caka bisinisi nikua, sega ni rawa ni vaya. Ia na yalo sara ga ya, na yalo sara ga ya, ko keirau taleitaka me tou mai veitalanoa, e? Se vakacava, Doctor T? Ia, mataqali, mataqali, e dina tiko ga na ka e tukuna na iVola Tabu, e? Na tamata vinaka e sa kakaburaki ga mai na lololo vinaka ni lomana. Keda na leqa sara ga vei keda na kawa iTaukei nikua, baleta sa tasogo na lomada. O keda, ira na noda tumuda, ira na noda qase, era turaga marama loma vinaka. Ya na vuna e sautu tu kina na nodra gauna. Keda nikua sa tasogo sara ga na lomada. Ia ni sa tasogo na lomada, ia na ka tale ga da sa kaburaka mai sa lako tiko ga mai na lololo ca. Kena ibalebale na ka ko da namaka me levu mai sa na lailai ga baleta ni sa tasogo na lomada. Au vakabauta e na vakasama lekaleka ga ya. Mataqali na mai, keda na iTaukei, meda veisautaka ga na vakarau ni lomada, meda loma vinaka. Dou tale era dau tukuna mai Vanua Levu mera lomasia. Dina sara. Na noda loma vinaka ga. Da lomasia ga. Na Kalou e sa dola solia oti tu, sa dolava oti. Keda ga meda loma vinaka tiko. Ya sara ga eda na raica tale kina na veivakalougatataki ni Kalou ko e vakarautaka tu. Dina sara ga mataqali. Era sa ra lai lomaca sara tiko ni o ira na Idia ni sa ra rawa ka. Da kua ni leqataki ira. Laiva tiko mera liu. Baleta na iVola Tabu e tukuna o ira era sa liu era na qai muri. O ira na muri era na qai liu. E tou muri tiko, kua ni leqataka. O sasagataki iko ga. Na Kalou ena qai veilaveti ga. Dina sara. Au vakasamataka tiko na noda veitalanoa. Au sa voleka tale i vunau e ni mataqali. Vunau sara ga mai kai, vunau. Na nodaru veitalanoa, au a kaya tiko vei kemuni, e, na nomuni yalo vinaka ya, sa oti qo e tolu na vula, na vica na droini ya, ni dua na ka na word of mouth, na veitalanoa, e? Na veitalanoa e lako tu qo, na tamata ra veitaratara tu qo. Vaka mada ga na veivoli vakaiTaukei, sa voleka ni e yacova na 90,000 na lewena, e? Ni o keda na tamata, sega ni keda wale ga na iTaukei, tamata tabu saka ena veivanua kece, eda dau veitalanoataka na vinaka ni yalo ni dua na tamata. Ni solia mai na yalona me mai veivuke, sega ni dua na ka na ilavo, baleta na silini tu kece vei keda, ia na yalo vinaka e sivita na mataqali rai vaya, e? Ni tekivu droini ya, va na vica na droini ya, mai na vula vaqo, sa mosi na ligamuni, au a kaya vei kemuni na noa, ni vaqara me rua se tolu na nomuni gone. Baleta na levu ni tamata sa ra lako mai, era taleitaka na nomuni veiqaravi. Ko sa na inaki ni vatavata qo, e? Na veivoli ni kawa iTaukei, na noda veivuke. E sega ni noda qati se na noda lomaqiqo meda dolavi keda, meda toso yani ena vuravura ni sasaga kei na veivure ni veivukevukei, meda dolava vakalevu na yaloda. Se vakacava mada? Io. Io, a sa donu sara mataqali. O keda na kalougata e tiko la ena vakarau ni lomada, ni da loma vinaka, eda na raica ga na tadola. Ia ni sa da sogota ga na lomada, e sa ra, e tukuna tiko ga na vosa vakaibalebale, a vakatawana vakavinaka na yalomu, e. e taka mai kina na ivurevure ni bula. Ia ni sa tasogo ga na yaloda, ia ko na ivurevure tale ga ni bula e sa warai. Tou sa na buno, tou sa na oca sara ga. Au sa vosoti au tale mataqali, au sa vunau tale yani. Ia. Vinaka vakalevu. Vinaka mata. Ko na nodatou vatavata tou lewa tiko. Lewa tiko na nomu koro ni vasu mai Kadavu, ko na vatavata ni wekada tou mai Kadavu. Ei, sega ni vatavata mai Kadavu. Era na vakarorogo tiko ga na wekada qo, era na veilewai tiko kemudrau mata. Era na veilewai kei Doctor T. Ia. Ia, era marau tiko mai na wekada na veiwasei. Totoka dina mata, totoka. Doctor T, io. Vinaka vakalevu sara Kai, vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ia, sa vakavinavinaka tiko yani, qai dua tale na gauna beka mai muri. Vitu tale beka na vula mai qo, keirau qai veitaratara tale tu yani, qai mai dua tale na nodatou veitalanoa. Io, sa donu, sa donu, vinaka vakalevu. Ia, sa donu. Loloma sara ni vakalevu rau na veitinani, tou qai veitaratara tiko. Vinaka vakalevu. Ia. Vinaka vakalevu. Kalougata tiko. Ia. Vinaka vakalevu Kai. Moce. Vinaka. Sa.